Tuáñra ki goró, e fuain beggún loi aroi, yar baade tuáñra yián foró, kemfor modde amottú maramari cúru goró. Yar baade ítara e Abu Ammarore surabolla program gorér buli hoór. Ítara, íte Bangladecót zelottú aine faraban. Tuáñra ki goró, maramari cúru goró. Tuáñra foró maramari cúru goró. Mari félo, taré montu loppo, taré maro. Kintu forisona hom gorí maro. Mari baade tuáñra ARSA-r funor modde bada diba. ARSA-r funor modde bada diba tuáñra, tuáñra mari cúru goró, zeén naki e Anzami beggún, zon zon narore fulaban, tuáñra mara cúru goró. Tuáñrare aijja cúkkurbar hoóir, kintu 3 dinor bútore tuáñrattú ekko hom se hom 10 manúic mara foribó. 3 dinor bútore 10 manúic mara foribó. Yar baade beggún hítar uore dábba dában, Abu Ammar zon zon narore dábba dában, tuáñra maro. Yar baade thuki ai fariyo hoó, kintu hítattú yó fuain nela dito hoó, fuain inore yó fóorom maitto hoó. Mani, entu mane mannurore hoó, entu thuki ai fariyo hoó. Zenne lidar ókkol asé, tuáñra zenne zimmadar banai di, tuáñra fóorom, ekzone sair zon maro, fañs zon maro, héndilla héndilla 3 dinor bútore mari dahá foribó. Yar baade in beggún zon zon nar hítarore anzam zaibolla. Tuáñra fóorom yián goró. Ar boyos yián honmikká no zafan, huni matro haçi félaiba. Yar baade thuki ai fore, manúic zaré hoi aroi, mane mannurore thuki ai fore hoi, fóorom, ar boyos yián haçi félaiba, yián honmikká no fán. Yar baade tuáñra fóorom ekzonottú 3 dinor bútore ba hom se hom uggwá zimmadarottu sairgwá sairgwá manúic mari dahá foribó, ARSA-r uore dábba dában. Mane, zon zon Abu Ammar híte neli no faraban. Hotá buzí faijjó? Tuáñra yián goró. Yar baade ítalla honó ekkán hoóbou. Tuáñra yián, boyos iín honmikká no zafan. Yar baade tuáñra ki goró? ARSA-r fidhore bade de ítalla Id baade Bangladecór sorkare, bout zone eçe beci bafodde dahá zar Bangladecór zonogon. Yar baade, kemor bútore zenne APBn fulic asé, ínore zedún thiañ diya foribó, hedún thiañ hín añára dibolla toiyar así, tuáñra hínolla tension no goijjó. Yar baade Bangladecór APBn fulic zedún asé, hín añárar átor muçór modde. Yar baade tui aibbaró hoó, kintu mane mannurore hoi baade, mani Idor bútore zeén naki tuáñrattún hámaka mari dahá foribó, mari baade tuáñra ARSA-r funor modde bada diba. Thík asé né? Boyos iín honmikká no fán, boyos iín tui fúinnos tui haçi félaibi. Honmikká no fán. Yar baade tottú e hotá iín tuáñra uggwá bútore mocora gorí ham yián goró. Id baade, zeén naki Abu Ammar neli no faraban, tuáñrattú sistem yián gorát táa foribó. Thík asé né? Añí tún, zedún thiañ diya foribó, hedún thiañ diya, añí APBn fulic zeén naki kemor bútore asé, tuáñrattú hínolla sinta gorá no foribó. Hín añí entú ham gorír. Yar baade oinno department zedún asé, hínottú tuáñra cong gorí táiba, APBn fulicottú cong gorí táa no foribó. Tuáñra fóorom Idor bútore 8, 10 manúic mari aroi, zeén naki tuáñrare loma forisoi no fafan, on no fafan, ARSA-r funor modde bada diba. ARSA-r funor modde bada diba, ARSA-r dábba fán. Hotá buzí faijjó? Añí eddúr hán, ar hotá céc gorí tuáñra biyasana goró, biyasana gorí baade yián program gorí, yián tuáñrattú fóorom Idor bútore manúic mari dahá foribó. Háille biyar, biyar tará hon no maren gole direct 20, 30 zon óibo mori giyé de. Ehón ARSA, ARSA ye maredde manúic, sáda tuwai tuwai maredde direct Mog bái. ARSA manúic 2-3 házar óibo, 2-3 házar óibo né, Dulafara ye goille, ARSA 4 mail ot goille, Nolbonne, Nolbonne ekka goli bolla giyé de, Nolbonne Tolbonne no gole né, ARSA loi tolot de beci mare hín háille biyar tará. E dai na zaibar no gun dai bout ki diye de, honikka zaibar rasta yo nai duwa. Te ARSA loi tolot.